Kita cobain Silver Wolf 970 Free Ball melawan Scorpio Spear 760 Low Orb. Let's go. 3, 2, 1, go. Kita lihat ya siapa yang bisa menyandang juara 2 stamina setelah siapa namanya? Sampai lupa Beyblade yang sering dipakai itu. Wizard Rod ya guys ya. Kita lihat. Oh, dibelah oleh Silver Wolf guys ya. Keren banget.